Hi guys. Kamatha ason chunlo pupe. Keklem akam plenglo pupe. Kamatha jude chenam. Pisi klemji, pisi damji, thang chipu det. Klem klembomlo. Seta chunche pleng un-e. Kai le klem seta dor un-e, pleng un-e. Kopi akam pensi, kopi akam klemsi kechunji, kopi akam klemsi pleng un-e. Lo kacharlibom seta thek un-e. Sakuri le nangpilo, lata klemthu thekthe. Lapen kopisi klem alang, chongdat bara na. Kalima lang. De, lasi. Ketia ta kamatha ason chunlo pupe, keklem akam plenglo pupe.